TTA edisi hapangni samungrokno swkangri tlangnani bagwi TTA edisi hapang tabuk zonal office tangmani kwrwng jagao ngwini tongo. Tini Killa subjonal ni office tangjagui tongmani rokno Thangwi Naiwikha TTA edisi ni C.Em Purna Chandra Jamatia 1,41 lakh rang sbai tangjagui tongmani a building nok rok jai khela tangjagui tong tai samung humungni quality bahai aborokno sharing aina bagino Thangwi Naiwikha C.Em Purna Chandra Jamatia bo tebo saikha rakha edisi o TTA edisi o pramathani hapang phaimani olono obahai luko hamkrai samung tangnani bagui subjonal office soloknani samung tangjagui tongo aboni bedek obo hnoi. Belakya hambai tini chung or jaga Killa subjonal office Kwtal construction khaimen no phaini hinai lejak busu agokha an logeo tongo chini zonal ni chairman joint chairman tebi subjonal ni chairman tebi executive engineer tongo JDU tongo land element committee ni chairman tongo tebi chini logeo social activist rok kobangma phajak tini chini Killa Amchaini Killa subjonal office construction khaimen ni duya ko 2 mas ni bisingo ne motamoti asuk kusuk tangjagui pai ha blai advance agok tongo chung bahai ne sakthari tongo daiti pangdi hnoi karon chung tei 5 mas ni bisi 5-6 mas ni bisingo jate omo chini building complete khaina ni bagui busuk room tong niti ayog ni phan bai omo samung tangjak 1 lakh 1,41 lakh kachamo estimate cost tongo teibo kaham ke samung tangani bagui chung tabok sak thalai tongo or jagao room tongo almost 8 room tongo office room soho conference room soho teibo nini tamasreng oro office of finance public rok phaikan ke borni asok janai arrangement no omhai rok tong